Bangladeshni haborno tuye shalnai shaltam romino tungflalaijak Dharmaguru Chinmoy Das romjak mano tuye Bangladeshni habor tungflalaijak aboni logi khoroksa lawyer thimano tuyibo haiholla onglaijak Bangladeshni Rangpurni logi gobangma thairogo tabukhe abo hai haborno tuye khokengkha Bangladeshni Gurja Montri Bokrok Sheikh Hasina bobini statement sikya Yunus Hapang joto phasingti deramungo kalaijak Bangladesho je patimung pati tongmani aboni bagai Yunus Hapangni phasingno yashi tisaka Awami League ni social media handle post khalayoi statement rukha Sheikh Hasina Yunus Hapangni yashi phunuge Sheikh Hasina saklaika joto phasingti no samung khlai manliya Hapang satai kalayo jotoni slai Dharmaguru Chinmoy Das no yakarinani sanmungno tuye habar tungflalaijak Bangladesho aboni bagai daktikheno Chinmoy Das no yakarinani bagai sanmung khlaimani nukjakha Hasina no bo saklaika Sanatan Dharmoni khoroksa naikolaino romkha daktikheno bono yakarinani nangnai joto bosoni lukurokni no dharmono tuye kok sawi phano te daktikhe yakarinani bagai saklaika Sheikh Hasina Bureau Report Kokkhara